Be dach chi'n hoffi wneud? Seiclo. Rhedeg. Cadw'n heini. Golchi'r llestri. Cerdded efo'r ci. Cerdded yn y bryniau. Chwarae pêl-droed. Chwarae tennis. Gwylio'r teledu. Bwyta allan. Lle dach chi'n gweithio? Ers pryd? Ers 2006. Pryd dach chi'n gweithio? Dwi'n gweithio shifftiau. Dwi'n gweithio dydd Llun tan ddydd Gwener. Dach chi'n gweithio mewn swyddfa? Ydw. Efo pwy dach chi'n gweithio? Dach chi'n gyrru i'r gwaith? Be 'di'ch enw chi? Be ydi'ch cyfeiriad chi? Be ydi'ch cod post chi? Be ydi'ch rhif ffôn chi? Be ydi'ch gwaith chi? Un, dau, tri, pedwar, pump, chwech, saith, wyth, naw, deg. Created using Powtoon.